Late nambat 80. Israelte a ngei-a batsak kik ding ngetna. Tuuhon bangin Joseph a paipih Israel tuucingpa aw, ngai in. Cherub tungah a tupa aw, Ephraim, Benjamin le Manasseh mai-ah tangkhia in. Na tha san inla, kote a honkhia dingin hong pai ta in. Ka ngei uh hong bangsak kik in. Pasian aw, kote khempeuh hong kihotkhiat theih nadingin na maitang hong tangsak in. Vanglian Topa Pasian aw, na mite thungetna ah bangtan vei sinso niloh ding na hi hiam? Nangmah in a an dingun amaute tungah khitui na pia a, amaute dawn dingin khitui tampi na pia hi. Nangmah in ka vengte uh thusim lohin kote na hong bawl a, ka galte un hong thusim lohin hong nuihsan uh hi. Ka ngei uh hong bangsak kik in, vanglian Pasian aw, kote khempeuh hong kihotkhiat theih nadingin na maitang hong tangsak in. Nangmah in Egypt panin lenggui khat na la a, minam dangte hawlkhia-in tua lenggui na suan hi. Nangmah in tua lenggui a dingin leitang na hahsiang a, amah in zung thuk kha-in gam sung a dim hi. Ama lim in mual liante hoih takin lim sun a, a hiang in tamtak sing liante hoih takin khuh a, tuipi lamah a hiangte zamin, a dawn ngekte in gunpi lam a zuan hi. Tua ahih ciangin lampi-ah a pai mi khempeuh in a gah a lawh theih nadingin bang hangin nangmah in a daigawl suvang na hi hiam? Gamlaka om ngal in susia gawp a, zang sungsa khempeuh in kivakna-in nei uh hi. Hong kihei kik in, vanglian Pasian aw, vantung panin hong ensuk in, hong mu in. Na khut taklam in a suansa hih lenggui hong don in. Amaute in mei tawh halin sattan gawp uh hi. Amaute heh-et inla susia gawp in. Ahi hangin nangma adingin na hatsak mi tapa, na taklama om mipa tungah na thahatna guan in. Tua ciangin nang kiang panin ka kihei kik nawn kei ding uh hi. Kote hong nungtasak in, nang kong phat ding uh hi. Ka ngei uh hong bangsak kik in, vanglian Topa Pasian aw, kote khempeuh hong kihotkhiat theih nadingin na maitang hong tangsak in.